Atiu akung tinape at tinipa ibat banua, at ing laman ku, ing tinape, ibie ku ban mie ing tau. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakripisyung pigmasusyan ning kekang Iglesia, pakinabangan ya sanang Ricardo, a kekang alipan, mekirake ya kaniting banal mung sakramento, kabang mabie-bie ya king yatu. Kapamilatan ning kekang pakalulu, ngeni naman sana kambe ring kekang banal, kamtan ne ing pamakiabe kang Kristo, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, akatan ko pu ring pamilya na ning mayap a bie, lumapit ko pu keng arapan. Keni kayu pu, keni. Ing tauling pamidaun. Ing kapatad tamung minuna neng pepainawa king kapayapan nang Kristo, kambe ning kasalpantayanan at kapanayan king alang anggang bie, idaun taya king malugud nang pakalulu ning Ibpa, at saupan taya karing kekatang panalangin, meging anak ne ning Dios, king keyang pangabinyag, at maralas a mekisulu king durang ning Ginu. Ngeni naman sana tanggapan ing aduang gamat ning Ginu king kapulungan da ring anak ning Dios karing banua at kambe da ring sablang banal a mana ning pangaku ning bie alang angga. Manalangin tamu naman king Ginu para karing kekatamung sarili. Ita sanang makirame misan a aldo, a kayabe tayang pasibayu ing kekatang kapatad, kayabe na, a kayarap taya sana i Kristo Jesus, potang ya a kekatang bie datang king keyang ligaya. Amen. Karing balang inbokasyun pu, ipakibat tamu, Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Ulitan taya pu. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning pangkatawan mung tau. Ginu, ikabus. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kekang pangabait. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kekang kasakitan king krus. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kekang kamatayan at pangakutkut. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kekang pamanyubling mebie. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kekang pamagbalik mitmung ligaya king Ibpa. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning kalam ning Banal a Espiritu. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Kapamilatan ning panyatang mung pasibayu king ligaya king kawakasan ning panaun. Ginu, ikabus ning kaladua nang Ricardo. Manalangin tamu. Ibpa, karing gamat mu, danaun mi ing kapatad mi, panaynayan mi ing kambe ring sablang mete kang Kristo, subli yang mie king tauling aldo, at mibie-bie kaluguran nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka, para karing sablang kalam a binie mu keya kabang mabie ya keti king sulip. Takmanan sa kambe ring sabla mung banal, Ibpa, king pamulugud. Ibpa, pakiramdaman mu ing dalangin mi, salubungan me sa ing kapatad mi king paraiso, at saupan mu kami papamatula kambe ning tetagan ning kekang kasalpantayanan. Angga king mikit-ikit kekang Kristo, ban kayabe mu at ing kapatad mi, mangga man kapilan. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ginung Dios, ikang bukud mapamakalulu, kapilan man at dimuti ing parusa, mitmung kababan, manalangin ke keka, para king kaladua ning kekang alipan i Ricardo, inutus mung mako na keti king yatu. E me paimburisan karing gamat ning masikan a nagkasalang at e me sa kakalingwan kapilan man. Nune iutus mung kuanan de ring anghel ing kaladua na at iyuli king paraiso, ban keta uling menalig at meniwala keka, e ya dumalan king parusa ning impyerno, nune bagkus kamtan na ing alang anggang ligaya. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan keya, O Ginu, ing alang anggang sala sandag sa keya, mipainawa ya sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua na at ing kaladua ning sablang tapat a meko na, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung banal a misa, midaun ne, ume tana king lugud at pakalulu nang Kristo. Salamat king Dios. Idala da ka sana king paraiso ning sablang angeles. Balasang salubung keka ding martires, at idala da ka king banal nang syudad ning bayu a taranan king Jerusalem. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Buti pu kekayung Sacred Heart ngenyang misa. Iya pung pinakaparokyal ba? Ah, sige. Pamamasa ibat king sulat nang Pablo karing taung Roma. Kapatad, magkagalang-galang, akalingwan yu na king kanimu ing abinyag tamu, at miagum kang Kristo Jesus. Ing abinyag tamu, at miagum king kayang kamatayan. Ing aliwang pagsabi kanitang abinyag tamu, miagum tamu king kayang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na. Ban keta naman, nanu nang mipasubyan mebie i Kristo, king kapamilatan ning maulagang upaya ning Ibpa, makanyan tamu namang mie king metung a bayung bie. Dapot paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu namang mie kambe na. Balu tamu ing Kristo, ing kayang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala nang upaya keya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing dalit a pakibat, papasyag na ing pamaningat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, malam ya lub ing Ginu, at mapamakalulu, mapaglunus ya ing kekatamung Dios. Ing Ginu, ipaglualu no ring makispusung wagas, miligtas na ku, inyang atin king kabiguan. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Manalig ku pa, muli Inyang ing masasabi ku, kaluguran na ning kabiguan ku, at ngeni ing takut ku, ika kung asabi, ala kang paniwalan karing tau. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tutung malyari ing panimanman ning Ginu, ing kamatayan ning keyang banal. Ginu, tune pin talasuyu mu ku, alipan mu ku, uling ing ima ku, alipan ya naman. Kalagan mu ku ing karing gapus ku. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya. Wikain mu, poon makikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Inyang miras ne Betania i Jesus, abalu na king i Lazaro apat neng aldo mikutkut. Ing Betania atin yang 8 milya kalayu king Jerusalem. Inya dakal la ring Judio a dinalo kari Marta at Maria balang makirame karela king pangamate ning kapatad da. Kabud abalita nang Marta king Jesus, dinatang ya, linwal ya ban neng salubungan dapot i Maria melakwan ya king bale. I Marta ngana kang Jesus, Ginu, nung atiu ka keti, e ya sana mete ing kapatad ku. Dapot balu ku, agyang neni man ing Dios ipagkalub na keka ing nanumang aduan mu keya. Ing kapatad mu subli yang mie, nganang Jesus keya. Balu ku, nganang mekibat Marta, king subli yang mie king tauling aldo. I Jesus ngana keya, Aku ing pangasubling mie at ing bie, ninuman ing maniwala kanaku mate ya man, mie ya pa murin. At ing ninuman mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Wa, Ginu, nganang mekibat Marta, paniwalan ku naman na ika ing Kristo, ing Anak ning Dios, mipangakung datang keti king yatu. Kaluguran kung kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Pasibayu pu, makirame ku pu king lagyu na pu niting parokya a makasakup kekayu, makirame ku pu king kekayung pamagpaldas kaniting penandit ning kekayung lungkut para king kapatad tamung i Ricardo. Balu yu pu, makatuknang ku pu king bandang eastern part na pu ning Pampanga, ken ku pung makatuknang king Candaba, nung nukarin pa ne makalbug, ne pu. Karin pu, ing laut na pu ning kanakung destinu, mag-umpisa king Candaba angga king Mabalacat, kasalukuyan pu, atyu ku pu king Mabalacat, karin ku pu makadestinu, anting metung a pari, karin ku pu mag-serve ngeni. Ing laut na pu ning Mabalacat angga king Candaba, atyu ya pu king almost 30 kilometers, makatayu pu kalaut. Ne pu, ing biahe ku pu, mga nung tansyan ke pu, gamitan ing NLEX, siguru atyu pu king metung at kapit nang oras. Nung pung Domingo na nalinggat panaun, kayari na ring misa ku king parokya, nung nukarin ku makadestinu, excited na excited ku pung muli king kekaming pibale-bale. Kasi pu, bista man malaut, bista man marayu ing maging biahe ku, agyang mabengi ku pu, pakikuanan kung makauling Dominggung gatpanapun. Kasi usung Lunes pu, day off da pu ding pari. Anya pin pu, kabang magbiahe ku, agyang malaut, magpa-sounds ku king kanakung saken, asna pu kayan kanaku king pakiramdam. Itang pagal king milabas a Domingo, king milabas a week, milalako pu king kanakung pago, at itang stress, akakalingwan ku. Kutnan yu pu bakit, nanung reason o bakit excited kung muli. Kasi, syempre, dintasnan ku kekami, dintasnan ku king baleng ulian ku, balu ku kaluguran da ku. At syempre, balu ku naman na kaluguran ku la. Ila pin dipa, ampo i tatang, ampo reng pamulakan, ampo ing pinsan, makatuknang kekami. Bukud king paglutu na kung ma ketang paboritu kung ulam, sigang bangus, potang magpauli na ku, sabian na, "Nanung buri mung ulam?" ngana. "Pagsadya da ka," ngana. Balu na na ku kanita nung nanung pakibat ku, ya pin ing sigang bangus, ngaku, basta dagdagan mu reng atyan mu, makauli ku, makapilan ku, ngaku. Kaluguran kung kapatad, makanyan taya naman sukat sanang lawen ing bie na ning metung a tau. Ing kamatayan, tandanan tamu, bista man makalungkut king kekatamung bie, ikatamung melakwan at ikatamung menatili keni king yatu. Bista man kaniting pinandit, malungkut tamu, tatangis tamu, at kikyat tamu. Lawen taya sa ing kamatayan na ning metung a tau, anting pamanuli king tune nang tuknangan. Paniwalan tamu pu na king bie tamu, king kasalpantayanan tamu, anting metung a talasalpantaya, anting Kristiano, tuturu na pu ring pisamban na aliwa ing kamatayan ya ing kapupusan na ning bie na ning tau. Nune ating bie alang anggang makapangaku kekatamu. At iting bie alang anggang iti, yapin ing malilyari at magaganap, potang ing bie na ning tau mapupus ya keti king yatu. Kaluguran kung kapatad, makanyan taya pu sanang lawen ing kamatayan nang ing kapatad tamung i Ricardo, ing kekatamung padre de pamilya, kaniting aldo, muli ne king tune nang tuknangan, alang aliwa, nune ing banua. Ing banua, ing heaven a ausan tamu, pengaku ne ngan ning Apung Ginu kekatamu. Palagi ku pung kukutnangan dening kanakung parokyanos, sasabian ku karela, bisa ko miras king banua? Ikayu pu, kutnangan da kayu ngeni, bisa ko pung miras king banua, yes or no? Yes. Atin namang atlung bisang miras king banua. Neng pu, ninu pu kekayu bisang miras banua, tas yu ring gamat yu. O reng e pu migtas, nukarin ko bisang miras? Kaluguran kung kapatad, ikatamu ngan bisa tang miras king banua. Pero tandanan tamu, mapupus ing bie tamu keti king yatu, ing e gana-gana lumipas, ing e gana-gana miwala, pero metung ya ing manatili, yapin ing banuang makapangaku kekatamu. Libutad na ning lungkut, libutad na ning tangis, libutad na ning sakit lub kaniting pinandit a panamdaman tamu king pamawala na ning kaluguran tamung meyang na bie, i Ricardo, sana ipalibala taya king Dios a linugud at lulugud kaya. King Dios kaniting pinandit mumuli ne ing kaluguran tamung meyang na bie. Nung nukarin king ulian na, ala nang sakit, ala nang lungkut, nune purus namung tula, saya ampong lugud. Uling ing kayantabe na, ing kayabe na, alang aliwa, nune ing linugud kaya ing Apung Ginu. Tandanan tamu pu, nung kaluguran yeng kaluguran i Ricardo, ing kekatamung tatang mas kaluguran ne ning Dios a minaus kaya kaniting pinandit. Tandanan tamu, kaluguran kung kapatad, ikatamu ngan anting talasalpantaya, ing paninapan tamung ulian, alang aliwa, nune ing banua. Katataulian pu at bilang pangtauli, tandanan tamu pu, e wari pu potang alimbawa, menandam tamung metung a bage karing aliwang tau, nanung gawan tamu potang isubli tala ring bage. Alimbawa, menandam kang libu, o kaya menandam kang 500 pesos keng kumari mu, nanung gawan mu potang isubli ne? Bihira la mu pu siguru retang makipate, ne pu. Bihira la retang matapang la, potang mamayad la. Pero usually, nanung gagawan tamu potang susubli tala ring inandam tamu? Pasalamat tamu, ne pu? Pasalamat tamu, uling bakit? Anyang oras a mengailangan tamu, anyang oras a kinailangan tamu, atyu la at minantabe la kekatamu. Kaluguran kung kapatad, kaniting penandit, ing bie nang Ricardo, susubli taya king tune makibandi kaya, alang aliwa nune ing Ginu. Sana nanu ing maging laman da ring pusu tamu kaniting penandit, libutad na ning lungkut ampong pamangulila tamu. Sana libutad na niti, sana pakiguanan tamung pasalamat king Apung Ginu. Among, nanu pu ing pasalamat mi king Apung Ginu? Sana pasalamat tamu kaya, nung nukarin kapamilatan nang Ricardo, penandaman taya ing lugud ampong presensya na ning Dios king bie tamu. Kapamilatan nang Ricardo, megi yang mayap ing Dios kekatamu. Kapamilatan nang Ricardo, ikit tamu nung makananu ya lulugud ing Apung Ginu, kapamilatan na ning pepakit na kekayu anting pamilya, kakaluguran ampong kapatad na. Pasalamatan taya ing Apung Ginu, uling peparang ne kekatamu i Ricardo kaniting banua at kaniting yatu. Tandanan tamu pu, e na pu babawal ning kasalpantayanan tamu ing kumiak. Okay mu ing kumiak, okay mu ing kulangit. Nung kailangan ing hagulgul, gawan tamu. Nung kailangan ing mangutang king Apung Ginu, o bakit agad meng kinua kekami? Nung kailangan kutnan ya, o bakit, Ginu, ot agad meng kinua i tatang ku, ing asawa ku, ing kaluguran ku? Okay mu pu. Pero sana, libutad da reting kutang, libutad da reting panandaman tamu, sana mangibabu ing pag-asang pabie na ning Dios kekatamu. At o ita ing gamitan tamu, itang pag-asa a nung nukarin papabal na karing balung metung kekatamu, para ban kanita makatakbang tamu at maka-move forward tamu king bie tamu anting metung a pamilya na ning Dios keti king yatu. Ngeni pu, king katahimikan da ring pusu tamu, agkatan da kayu, ituku tala ring buntuk tamu, at ipanalangin taya i Ricardo. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ing mayupayang Ibpa, a pepatalakad kang Kristo, a keyang Anak ibat king kamatayan ban maging pagmulan ning bie alang angga para karing maniwala keya. Nga tamung manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ulitan taya pu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing kekatamung kamag-anak a tinanggap ing bie alang angga inyang mabinyag la. Ipagkaluban na sanang alang kapupusan a pamigkagum karing sablang santo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang mengan king tinape ning bie, ibangun na sana king tauling aldo, ban kekatamu tula king bie alang anggang ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para king sablang alang obra, alang abangan, alang aulian a pibale-bale, ipakit na sa ning Dios ing kayang sarili bilang Ibpa ning sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para kekatamu man a makatipun keti, ban manalangin para king pangakanan tang mayang bie, mapagrake ta sa karela king alang kapupusan a tula ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ginu, balikdan mu sana ring kalagua da ring kekang alipan a panalangin ning manikapu mung balayan. Patawaran mu sa ring karelang kasalanan, at idake mu king pamalatbus a pigtagumpe nang Kristo para karela, ya ing bie at ing pamanyubling mie alang angga. Amen. Manatili tamu pung makatalakad. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting tinape a bumaling gabun a pipagala ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a bunga ning ubas a pipagala ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua mi. Mipuri ka Ginung Dios. Manalangin tamu ngeni, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipanyawad mi keka, pakilabangan na sana iting sakripisyu ning alipan mung i Ricardo, uling dinaun ne ing kekang sarili king sakripisyu, ika ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ika ing mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O banal a Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristo, ing kaluguran mung Anak, ing amanu mu king kapamilatan na lelangan me ing meto sikluban, inyang tinubud ne ban maging talapagligtas ampon talapangatus mi. Mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu, at mibait king nuan ning pangasubling mebie. Uli nita, kambe ring anghel ampon sablang banal, king metung mung siwala, papasyag mi ing ligaya mu at mamihan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan. Nung ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo iti tipangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasan ampon kamatayan, kinua ne ing tinape, pirasu ne, pinuri na ka, pirasu ne ing tinape, dinuan ne iti karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuan ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis a ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan a panaun. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliane mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino at Casiano, ding arsobispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at pari, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Ricardo, a inaus mung meko ngeni king yatu, anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo, miragayan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king bihung kapanayan ning pangasubling mebie. Ilala mu la at ding sablang mayaun a bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, esposo na, kambe ring Nuan Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban panaun, purian at paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kabud ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, manalangin tamu ngeni king panalangin a tiru na ning Ginu kekatamu. Ikatamu ngan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Tuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mikimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan at ikabus kami alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. Dios a Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming paulit-ulit a pamikasala, nune ipansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. Anting metung a pamilya, yambang taya king balang metung ing tanda ning kapayapan. Peace be with you pu kekayu ngan. Ikatamu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Kristo, i Kordero ning Dios, ya ing lulugud at mamantabe karing balang bie tamu. Mapalad tayang tanggapan king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot tegas mu ing amanu mu at kumayap na. Deta pung makasadyang makinabang, maglinya tamu pu keni likutan. ampo ning kakung pusu. Ika ing paninap ku, ing sikan na ning lub ku, masala yang ing bukas tasip ku, ampo ning kakung pusu. Ika ing paninap ku, ing sikan na ning lub ku, masala yang ing bukas pangaku. Gawan ku ing dele-dele, ipunas ku ing agyu ku, ipakit ku na. Would you help me stand here? If I saw you in heaven, I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here. Ano pa eh? Sige, maliwanag siya. Okay. Sige, baba. Parang sa last na. Mamaya na. Pre, mamaya na. Baka mahulog. Pagkahulog. Kaya dandan lang. Ganun mo, twin. Banda sa inyo. Yan. Yan, okay, okay. Ako po.